Inyopfi ya va byela na le kaya ku inyopfi famba sweswo ya va report-ela before i tlela u nghena kamarini i nghena laha ku mamu Gagashi ri ni nyopfi mi ta swi twa na va ta reply va ku inyopfi n'wananga. I va Angel Gabriel wa vo mara i kuma ku munhu wa ku loko ambale white ku languta nga ku xidzongodzi wa xi twa xidzongodzi ku xidzongodzi so no pfuka ambale white a ambala white u kuma swi meche hi ndlela yin'wana kwalaya na movha ka ZZ kuma ku hlangana na movha ka ZZ2 ku phakathi ku kwala ndzeni na movha ka ZZ2 na hava movha ka ZZ2 wa ku movha ka EPWP movha ya mina movha ya mina u twa movha mara so nkarhi wun'wani i fanele hi sungula a vehicle it must meet a minimum standard hi kota ku vulavula hi ku i munhu na munhu u fanele ku vula ku ara loko mi ni langutini munhu wa ku ni nga ri concentrate ka sweswo vanhu vo phu i xave mani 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 ku a pfala movha ya mina like this mina as smart as I am ni nga langutana na swilo swa vanhu vo phu. A nga si tshama a ndlela tiko nchumu mina ni na ka na donate hi mina a hi fambi ba pongo loko hi endle swilo like I've indicated swilo leswi nga swi endla hi 5 years we mina swi endla hi 2 days 2 days sweswi nga swi endla hi 5 years loko ku ri ku hi tshama hi donate hi nga va maybe hi fambi nyikela mati ya or maybe nyikela tihunyi for 20 years ni swi cover hi masiku mambirhi ntsena sweswo i tindla masipala ho se yi fambi nyikela na mati masiku lama tindla masipala wu rhumela vaterekani la wani wo nyanyuka ni la ku voniwa rhandza n'wa attention u famba endla swi mina hi nyikela swa proper nandzwini mati ya hambi ka nga fikanga lava ta lahla la mutini va na u nyika bokisi i ta lahliwa munhu a ri hava a nge lahliwi saka munhu hi nyika la bokisi hayi sweswo hi byela ku swa mati ya ku endla munhu a nge lahliwi saka i lahliwa hi bokisi na hina mabokisi na ndzi swa proper that's why ni loko wo he last te he Gagashi nga yi ku celeni wo ki nga yi ku celeni ni vona ku ni nge lahliwi na phela a ni xaveleli munhu mi heka ku munhu a fanele a va ka swilo swa ka hina kumbe whatever hi ngo ya kwalaya ka mbiza hi teka muchini wa ku celela wa ku vum vum wa ku teka mbirhi ntsena ntirho lowu mu wu tirhaka hi 20 hours u tirha hi 30 minutes a swi bohi munhu ya ka swilo sweswo wo tirhisa mali yani ku tirha mali u twi nga ku loko maybe munhu a endla swi na nkoka yes ho fanele hi khomana u must do those things it's a must happen thing mara swi bohi ni provela wena ku ri ka ndhawu ya so ni tini kumbe njhani so i twi nga ku loko yini fika we ntirho wa mavoko ntirho wa wena mavoko lama ya ku famba ku khoma tipiki lama tipiki mavoko lama nandzuni twa nga ku mavoko lama ya ku famba ku khoma tiforomo a tipiki mavoko lama ya ku masaja ya vavasati na va tintiho ta ku famba ti tlakula ti famba ti tlakula tipiki I have no time for that sweswo a hi xihundla move swi byela na mani na mani na mani na mani I don't care ni ta thola ni na swi kota ku thola na swi afforda swilo sweswo mavoko lama ya ku famba a ya mavoko ya ku famba na ya ku masaja vavasati na ku fingara vavasati that's it loko va swi lava u yi la ku famba ni byela hi masipa ni byela hi mitirho ya mavoko ni ya kwini na mitirho ya mavoko ndzi tsandzeka no sweka kunene ku sweka kunene ivi ni ya famba ni tlakula tipiki na nyile na ti yimayima na mina na ti yimayima wa nga ka hlohlonya kun'wana nga ku na mina huma khwatini ku ri munhu wa clean nga ku ni twa ku hlohlonya la ni luma swigalani kona kuma se va ni rhumele leswi swa vo leswi swi va tirhaka masiku hinkwawo ivi swi ta swi hlupha mina munhu a hlupha munhu u hlupha hi ti-problem ta yena a hluphana hi swigalana a hlela ku hluphana hi ma swigalana na ku lumanga ma swibajana na ku lumanga wo vulavula na swibajana ma ni tshama ni va na problem ya swilo sweswo so munhu i lava ku tlhela ta hlupha mina but anyway like I've indicated people this is the last time mi agiwa na vanhu vo kala matric hambi o vulavula yini mi nga ha ni sendeli mi nga ha ni byeli i ro hetelela I've made peace with that ku ri se ni agiwa na vanhu vo phuva so bathi hawu bibi yami yangisebenzela. Hawu bibi yami iyangisebenzela, hawu gugu yakho iyakusebenzela. Bathi hawu bibi yami iyangisebenzela, hawu gugu yakho iyakusebenzela. Awuthi hawu bibi yami iyangisebenzela, hawu gugu yakho iyakusebenzela. That's why munhu ni believer ku ni to nile ngopfu evuton'wini hikuva ni ta ni se ni wisa ka level yin'wana. A swona tigigi ta mina nkarhi wun'wana ni twa nga ku ti slow ngopfu this year hi mhaka kusuka ni ya ni khongela ka vanhu vo phuva ku ri na swa ka mampela. Ni twa ti ri slow, vanhu va ni rhandza ngopfu mina and they know ku ri a na hi swa social media phela mina. Those who have been with me or those who try or who interacted with me katsongonyana kambirhi kanharhu or kambirhi kanharhu, they know ku ri mina ni munhu wa njhani. Loko ku ri tshame ku va na one on one session or swin'wana swa ku taniya or va ri kusuhi na mina, i ta vi kha swi tiva ku ni hanyisa ku yini. So va ri ni the worst mistake that I've ever done and I have na swin'wana I regret doing it, i ku va ni teke attention ya mina yi nyika vanhu va useless. I regret doing it. Ku na vanhu va useless, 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 useless. And generally, if you were to compare, that person doesn't come anywhere closer to me, anywhere closer. So with everything that is he has combined, it doesn't come anywhere. Mi khomela people, I really apologize on that. Can you please forgive me ku va ni teke xiyimo xa n'wina xa vukhongeri ni xi yisa hansi, ku va ni teke xiyimo xa n'wina xa rirhandzu ra mina ivi ni xi nyika vanhu ni xi yisa hansi, se hi concentrate ka vanhu vo ka va nga ri ka ti-level ta hina. People, those who hate me a va zondli nchumu, a va ni zondeli nchumu, vo suffer from jealousy. A ku na nchumu. Loko n'wi vutisa munhu ku ni zondlela hi Gagash, ni ku byeli vo va na that jealousy nje, jealousy leyi va nga na yona ku ri ya yini, I don't know. A va ni zondeli nchumu mina. I've never done anything wrong to anyone. Vanhu vo va na jealousy, jealousy. Ku na munhu sweswi ni nga lo pfuka namuntlha ni timbala xikipa xa mixi xa 2.2 xa diesel, a nga va ku na a va ku na problem. Sweswi ni nga xava hi 2.2 malembe ndzhaku koko wa ri swa diesel a swi swa yena, mi se ni nghene ka swi ka mampela. Sweswi ni nga lo mbala xikipa xa mixi xa 2.2 xa diesel, a kwatisiwa ka xikipa xexiwa xa khale wakwana ni repeat repeat. Swi tele ngopfu swilo leswi la ndzeni ka munhu leswin'wana kwatisiwe sweswi ni nga swi vula. I know Machangani va tala kwatisiwe ku sweswi ni tele xikipa xa mina xa 2.2, va kwata vanhu va kota sweswi va nga pfuni nchumu nje. Xexi xikipa xi xa ku xa tibaki timbirhi xexi kwatisiwe tikipanyana titwa wa swona munhu a kwatisela sweswi ni vulaka swona. Half of the village va tirha ka mina hone ku ka Gaza, most a ngo maybe 20%. A ni loko titwa matimba van'wana va ta ku hey, se mi tivona mi ri fikile ndhawu yo karhi, a hi mhaka swona, but ni ku byela reality sweswiwani. Listen to me very very attentively, ni ku byela reality. 30% or 20% ya vanhu va ka Gaza va tirha ka mina. How question ya ta yi ri how? Ku na leswi va swi endlisaka mina ni kha ni nga swi tivi no swi tiva, va swi yisa kwalomo. I nge vulavuli munhu njhenjhe i nga payaka attention ka yena, a swi koteki swi sweswo. There is no way i nga kota ku fika i vulavula ku Gagashi namuntlha i helele hi Hennessy kumbe Gagashi u nwa Hennessy ya 120, i nga payanga attention ka mina, and wo ehleketa ka mahungu lama i va yisa kwala ma yisaka kona. Swi vula kahle ku ri wehe wexe i tirha ka mina, hi ku i teka you are a communication officer ya mina, i media ya mina on the other side, because wena i kota ku vulavula hi mina, i byelatela vanhu leswi i swi tivaka hi mina. Mina leswi swi kuti ni nga ri aware na ku endla sweswo, hi we spokesperson xa mehe, mara mina ni kha ni nga ri aware. Mi tirha ka mina n'we mo ka mi nga holi, mara mi tirha ka mina, mi tirha henhla, mi tirha ka mina. Loko u ri wa kwalaho you can deny it, mara mi tirha ka mina majority, because ku bvo na mbilu yo biha yi nga yi kha yi vheliwa mali mo maybe a hi ngo ma 5 or 6 no chaya a ni ya yi xavisa wachi leyi va ni nyika 5 ya mina kumbe 6 ya mina, ivi ni suka ni ya ti xavela baki na mina ni ya huwa kwala ka mageva. Sweswi ku n'wi huwaku hi tibaki na mina ni ya huwa kwala ka mageva. Loko no tshuka ni ve na ti-problem i 9 la ku weriwa xa mabanga ya 30 la wo xa mabanga ize tinyela hi ku xava. Sweswi ni nga vulavula leswiya e wa khola wa swi vona. A ni kholelangi wena, ni kongomise swilo swa mhaka munhu loyi mi ni kongomisaka yena. Wehe sweswi i swi teke swi tisa mbilu ya wena, mara a ni kongomisanga ka wena, se i sungula ku ta ni zonda. Wa yi vona u ya kwini? Se i sungula ku ta ni zonda, mara swilo leswi ni nga swi kongomisanga ka wena ni swi kongomise ka loyi ni swi swi kongomisa ka yena, we i sungula ta ni zonda. Eyi, luya wa khola hi leswi vanhu mi ngo kasi hi pfuka a hlamula swilo swa vanhu vo kala matric. A ni ri sweswi ku na loyi a nga hava matric a nga ta ni zonda ku mhini lwa leyi mhaka for the mere fact ku ri ni te vanhu vo kala matric i ti hoxe kwalaya na yena, mara ri khi mina yi nga ri ku oloveni, i ti hoxe ku kwalaya ka sweswi swa ku ni te vanhu vo kala matric. A mina ni nga ti nga exikolweni, nga nyimi loko a lava ku khandziya xilo, loko ku ri ku hi na na ti va ri na ti-degree ta yena, a wu teka phuraphura yi veka patwini, hi vona ku ya fika Giyani masipa tere. I'm coming le ndzeni ka doroba, ku yi ku rhundziweni, ku rhundza ta rhundza kwalaya ka Mageva kwalaya. Ndzi mhaya ku tsakamisela, jika munhu a jika hi baki, ya tsakamisela baki. A la le ndzeni ka doroba n'wana, ku va going to pee, let me pee le ndzeni ka doroba. Let me go and pee. Can I go to the bathroom? Bathroom yi vula ku loko yi jika hi baki, yi tsakamisela baki ka mzini. Oh, kuma munhu a jike hi baki, hi loyi i jike hi baki munhu wa hlamba na mavoko ku komba ku huma ku phini phi. There is difference between ku rhundza na ku phi. U rhundza, tsakamisela khumbi ra xipulatani, tsakamisela khumbi ra xipulatani, tsakamisela khumbi ra xipulatani. Munhu wa kwalaho a fika ku rhundzini, fa huma hi nyangwa. Hey, kumbe teka thangi ri liya ngo va xavisa mati, ya rhundzela thangi na n'wi famba mi swi nwa mati ya i nga futa n'wina, mara fambi nwa mati ya munhu wa futa matimisa kuma munhu wa awu ku tsakamisile, kasi tsakamisile thangi. Sweswiya leswaku va pompa mati, tsakamisile thangi munhu busy nkoco koco nwa mati i valpri n'wana ngopfu. Mi nga fambi mi nwa sweswo ka swi nga twisisi, munhu a ri busy a ka chetela sweswi swin'wana, kuma mi kha mi nwa mirhundzu ya munhu wo phuva un'wana nga tlhariha munhu un'wana, sweswi swa vanhu vo penga a yi tisile mati, kuma ku lo rhundzela rhundzile n'hweti hinkwayo. Yani hi tshama a tiva na mikosi ya tiko leri hinkwaro, tiva mikosi ya tiko leri hinkwaro. I kuma ku loko rhundzile hi busy, loko rhundzile ka thangi, loko mi loko nwa ka mati, kasi loko rhundzile ka thangi mfana mi tirhisa swiphukuphuku. Munhu a ku wa n'wi twa na loyi i nga na mati ya munhu woloya, u n'wi twi munhu wa ku a ntirho wa yena ku endla ku yi helela hi ntirho. U swi twa sweswo, mara swi na vuloyi ngopfu sweswo. Wa n'wi vona ku president so munhu n'we mi lava ku famba mi nwa mati ya munhu wa ku u kuma ka rhundza ra thangi masiku hinkwawo, ku rhundza plus mirhundzo ya yi ngopfu. A ni nwa ngo mati yi ku tirhisa man power, phela tirhisa man power, munhu tshama ka tirhisa mati mayisele, xin'wana xi va tirhisa timayisele, so swi vula ku mirhundzu yi nga va yi ri mirhundzu a qale bafowethu. So wa swi vona loko munhu a ku a ta nyela, i fana compare, must compare those things, swi na nkoka ngopfu. Vana van'wamalaji luya n'wi hlambela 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 na genge yo ka nga hlambi. Ku na ku na accountant, ku na an ambassador who did Bachelor of Arts in International Relations, this one, ivi ku va na mehe wa domu, hi me wa domu loyiwa a no tirha nchumu, no va munhu wa ku khomakhoma, ni tirhisa miehleketo, a ni pandzeli tihunya, ni ndli nchumu, ni wa munhu, ni wa munhu na hustler, mi hustler. Okay, ku va na hustler leyiwa, this hustler, hayi hustler ku famba yi chumayela ku ya hustler, mintirho ya tivulavulela, I'm a hustler. At the same time no va sweswo swa ku ni pfa ni khomakhoma hala ka metro, ni pfa ni yimisa timovha leti vanhu vo ka va nga pfuni nchumu lava hi vula vanhu ni pfa ni va bayisisa hi mina loyi. Ivi la ku na mfana wa mina i le college, mi nga n'wi loyi i le college yin'wana na mhani, mi nga n'wi endli nchumu, i le college ya vutraffic bya ka Gauteng. Hi loyi i pro hambi wa ta n'wi loya mi nge swi koti sweswi swa ndzeni sweswi already se swi endle ku va na dokodela, i dokodela hi 5. Wa swi vona ku difference yi le kwini? Wa swi vona ku difference yi le kwini? I lava ku compare swilo swo ka swi nga ri kona. Wa swi vona ku eka wa munhu ku na doctor, ivi kutani loyi wa ri traffic se hi yeyo a ni ri na consent ngopfu, hi yeyo loyi sweswi ka vutraffic bya le Gauteng, Gauteng province, Gauteng province, hi loyi n'wana wa Malaji na ivi ku va mehe, ivi ku va ni lowa wa ni ambassador munhu mi swi tiva ku vanhu va ka mampela a ni va ni chance, ivi ku va na lowa accountant wa sesi lo. Wa swi vona vana va n'wamalaji. Humesa va ka n'we hi va forisana hi vula ku yini before ya mahlweni a na ha giwa ni ntwini ni vula le straight phela se ni hetini ku before ya le kule le i fane munhu a ta na vana before ni a giwa na genge na munhu a line up vana va ka voho laha va faka laha a faka ku ri okay loyi n'wana wa kumbe mundzuku ni fika ni ta lava futhi ya family laha ni vula ku mani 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 wa swi vona ku vana van'wana va tlharini a va va tiho hey chauke vanna na mina ni ri kwala Joni ni ta yiva ni ta ti teka tihomu ta kona vona van'wamaraji va ti accounted ya ku yiva tihomu tshame yi vona mo va mi vulavula swo ka swi nga ri kona xo mpandza n'wamalaji xi ta mpandza mize mi tinyena xi na nkarhi wa macimba lexi xi tirha mali a yi thyaka xi tirha mali ka tin'wani a za a tiveka n'wana ka hina ku vuyeriwile a tivi clever bya thyaka dad pandza yi ku pandza na family mi ri combined la xi ku ba xi ku bana hi bank account ti xi twa ku ha hala ndzhaku ho sala yi cacela ta cacela izi tinyena ho fe yi cacela kunene to cacela izi ya nghena bokisini u ho cacela n'wananga wa swi vona ku swi vutomi bya vu difference yi le kwini wa yi vona vana van'wamalaji i tikhese ku tikhese boy loko zi vula lava khegula i tikhese ku tikhese i ta hlupheka izi tinyena hambi no a hi ya yimbelela sweswi va ngo i ntlhambi ni ku a hi fambi ya yimbelela rhambi a nge yimbeleli na mina swa fana movha ku ya va na radio ni xitirho xinene radio ya ku vulavula ya ku ya ka radio ya ka munghana ya liya a twa nga ku ya ka voko ri ku u tamba radio yinene ya liya ku twa ntsena ku yingisela Sydney Baloyi ya hava ku na ku yingisela Sydney Baloyi hambi u ri doko yi vona volume ya ku dlina ka 100 ya xi twisa ku radio xinene xi xa ya hava mara munhu ku na mara movha yi hava na radio xinene xi xa xitirhi tseke a vona movha radio xinene xiradio na a swo yini nga fambi mitlonya ya vanhu sweswo swi nga vi kona xava swimovha leswi ka 30 ya wa rhasi ya bwena nomo walowo mara vana Xikwembu ka ha ri na munhu loyi a nga twisa ku vava hi ku lala hi nomo ku na munhu loyi a nga fanele a ni twisa ku vava hi ku lala hi tihomu ka ha ri na munhu loyi a nga a swini vanhu va Xikwembu mikulungwani a mi na swin'wana ndzi nyuwani swini vafu na wena ka ndzi ndzhaku fambisana na minkarhi mani ngo twi nga ku luhete nomo hey buti let me tell you I'll be very honest. Kokwana maybe something kuma ka ni follow masiku and follow loko yi ta hi vuloyi. So yingisela hi leswiwa. I thank God for being me. Ku va ni ka ni languteka hi ndlela leyi ni rhandza ku khensa Xikwembu. A sasekangi I know. I know, yes. I can emphasize on that. I'm clean. Yes, that one I know. I'm clean. I mean like NI na milomo ya mina na yi rhandza yabo swinene ene a na swi tivi ku na milomo liya na milomo leyikulu yabo a ni na problem na ku va ti-looks ta mina ti I don't feel ashamed of how I look na swi na pain because this is me and then ni kota ku yima mahlo ka vanhu vo tala ngopfu ni ti appreciate leswi mina nga xiswona so we ya ta hi ku laha ti-like timbirhi ivi swi ni nghenisa swi ni tekela yini a swi ni tekeli nchumu a na swi ni ngheniseli nchumu wa yi vona ku wena you are lost with no direction nyoko va nyoko salele ndzhaku wa vona swi ni fambisana na I'm not perfect kuma nkarhi wun'wana i hlayise ngopfu miri wa wena ku tlula ku xava tiphintsi un'wana sweswi ya dya tinyawa a tlela na xifaki fika kwala dya tindzoho timbirhi ta xifaki tlela a nga sure ku mundzuku loko a pfuka swi ta n'wi fambela kahle na a nga sure u pake movha wu sure ku mundzuku u ta pfuka wu start ti-problem sweswo bye bye. A ku ri ro hetelela people ni vulavula hi nyopfi ne. Mi kombela mi nga ha swi teki hi ndlela yin'wana. Loko ni nga ha reply, mi nga zimi ku hayi Gagashi yini. I'm cruising nicely, a ni le ku twa ku vava ka nchumu. No ka ni nga ri na mhaka na vanhu vo kala matric. Munhu a feyile grade 2 ni ya yona, munhu kala ku feyila, oh, grade 4, u feyile grade 4. Munhu ka feyila grade 4 ni ya yona, munhu kala, oh, ivi ni ya nghena ni ta va ni se na mina awa se ni ti prove swa ngopfu. Yes, ni endle mistake ya ku hlamula minyopfu, mara ni nge yi hambi o yini. Loko o vulavula ku N'wamalaji a vulavula ku mhana yena this, phela mi fanele hi compare swa ka mampela. Mi nga chavi ku n'wi vutisa, mi ku okay, N'wamalaji na vana va so a ni mi byerini na namuntlha mi teka kwalaha portion mi posta kwala, mi ku i ri N'wamalaji this, humesa kwala ka wena, mi ta swi vona ku e a swi tshamisekanga. People wo ka hi nga lavi ku vulavula hi swona, a ni vulavuli swa tifamily ngopfu me, a ni swi rhandzi, a ni nge vulavuli hi vatswari. Ni ri from now onwards, a ni mi byerini ku N'wamalaji n'wana ya approve. Loko a ku bvonyabvonya Gagashi kumbe a ku N'wamalaji, mi ku N'wamalaji loyi phela mhaka ra n'wi vona laha i bebule kahle na vana va yena mpela mpela mpela, i tivele tihomu kahle, i yive tihomu ta General Mosca, i va kota ku hlayisa vana. Humesa phela ya we family, mi nga chavi ku vula sweswo sweswo, mi vona ku i ta humesa na na nge a ma hi miyela. Bye bye, N'wamalaji train leswi nga tirha swona na mi rhandza people.